Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri Nabitta, tau sibawa na Nabitta iya tu matu ko suru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji Nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. To mario nadapi wettu jajengenna Nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessakka da madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Padahal ko engka anakta na depa na manessa ya anakta makkajaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, wah, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario, apalagi Nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iya tu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya tu tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya. Kenro di siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake idina masigi e mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhanan fakada sababan liqiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan liqiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tau de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pu Katte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tette massempajang, Pu Katte tette massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampong, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ite gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona, 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napeleppa, makkeda iya ko leppa iya, engka mopa iya, ko leppa iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Jajina tu ampai, Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tu. Saya, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dari alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi Engka aga-aga pesenna gurutta iye. Makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu dilo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja kaleleangnge. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Mako to Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tu onna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan, pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, "Makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajian illau doangetto. NU mi." Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajian kongka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge nokko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kubburu, ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tu ilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena nama kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak, insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, iya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upaseng ya, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurusu. Namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge. Utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya, iya. Insya Allah jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, iya, saling menyapa, ko to siruntuk, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkeda kega, iya tu natennia di makkeda, pengurus NU ko ka iya, Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi iya ko Pancarijang, insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, insya Allah, wisseng mopa tu. Iya mi ko tamani Rappeng, maraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa di NU. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya, Pak Bu. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya itu. Pokok ka bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu di pondok juga dia yang ini. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz Haji Asri Kasman Lc, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda onna keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, Kali Sidenre gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana, 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut. Iya nadapi 60 taung umuru, tata pegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri energi. Iya ko makanjai sikkiri nata itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkada iya metona dennia sikkiri iya wangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkadaka ai laba nih. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderrika makkada, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum lamagafurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattana kaluku. Utanaiwi makkadaka, idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okoro mabbela. Lo siki okoro mabbela. Macenne siki lokore. Lo ki okoro ceddangi. Rewa siki lokore. De mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Aga ibaca gurutta na de na to matekko. Aga nasa gurutta. De pada siaga iye. Maladda pako ko ka Mekkah. Maderri antara telo masyara de pato rewa kasi makkada iya simatu. Maderri akkasiaga mallau lisu, de pana siaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de na to matekko ladda. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasae. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iya ko matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iya ko purai oto ni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya apa, Bu? Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawa ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni tau ko pesawat e, nappa ka iteddu. Karena makura panumpang liu ka okko gari satu baris itu onrong liu. Nappa wakkaluang itu sebbele nappa ka matinro. Onro takko kuro de useddingi teppa pesawat e. Iteddu mana ko pramugari makkada sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang, nappa ka lupa no. Itu. Magi. Ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkada iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccorang itu nappasa tamae. Ah, itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne. Yako tudangi massalawa, tabaca sallallahu ala Muhammad 1000, 17 menne, selesaini. Yako malessiki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu, 11 menne. Iya, mettamui ko to ma-HP, ma-TikTok, tuli soro-soro, makkoca selesai. Makette. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, makkendaraangngi. Cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurang istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita, berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro. Ya jaja to sitakkada jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawat, sedikit agak kurang istighfarnya. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawat onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. E pawero, e Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to me matinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atas salahku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccing na iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." De na magampangi. Jadi, nappagguru tau matoa riolo, makkeda, "Iya kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagamma tau kakollanna, iya kongka kollatta nameki lappessa bale, taniakan memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura uhalalakenni." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhalalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda iya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui, purani tu halalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero, Pak, di. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro halalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua Tanfiziyah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tingkat pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masina wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin kobunge. Ninnau tauwe. Biasa tane gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca Pak Kiai, na de ninnaui tega ke, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale tega ke, tapi ajana. Iya toro lete dalle." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan itu. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle'na to aro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar iyaro napau, aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tello Korea, umate. Apa iya ko engka sangkutanna tello Korea, nahalangi matokka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jaji pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iyatu tau mabessai makanja. Iyatu mabessai tu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke e na ajani te bati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo masyarakat kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa wettunna. Engka. Tapi ako tau mabessa ko nappai baca, we yanu, we tau pakasi bessana wettunna tuo ye. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwa pia sekke na lena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya Pak Haji, sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppang massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de manangka iyaro, de nangka runtu ero. Makkedaka, cia toji cappu di oko kantorna Pak Haji. Nagatta ga pura, sidagatta sia kora siwalie. Ka, memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko buloi, kaga tau mabessa kasiasi. Iya mo tu kasiasi tau makai keddi. Iya tu tala dasar. De gaga, agguruki maccenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappa nia tu tau mabessae, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa irita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggini si. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Ah, nomor empat. Iya pokok toi. Usahakangi kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutaba, belum pi ulama, masih khutaba. Yang ulama itu banyak, pada gurutta Profesor Doktor Fariq Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, Mursyid Tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Iya. Kokkui Sengkang, mega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mate ni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessa ni ulama. Irisseng makkeda manessa tau panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana. Atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa, manessani jaming, de na mungkin tassalah. Iyanatu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jamana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro tau panrita riolo, naiya je, iya mana je najamae. Namadicingi. Iya. Iya mana je jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje roe, mancaji wali roe. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulauwi ko Kendari, mammaulu, napakale, pole gurutta koe. Okkui naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okkui tuda gurutta biasa, iya na kadera, de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta to kan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini. Dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamangnge? Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingngi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Tacobani gare bali, iyaro tau de na maulu, engka ga mancaji wali? Ulamana. Mappa-nappa ka makkeda kega meta ciori, iya ga manessa atau iya de na manessa. Amakkuamiro. Itu iya ampai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene anu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya, maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Nawakkiro, jadi ro paseng ya, engka tu yaseng akkacioreng. Isappai, kepesanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang." Aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namasuk. "Pole ka okko Puang. Najellokang Puang okko ka ro tudang-tudang, najellokang ko ro wiring salo e naseng. Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau he. Marapo ro, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga manana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaciori, akkatenni masa nako tu aja tu likalele-lele. Itu pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si aliran baru, engka si okko tu, engka si ajaran baru, engka si okko tu, tau dega katenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu karena itu ada jalur wasilah namanya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Terakhir, malah ditello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.